Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hiˆ naˇ naˇ sheh g'a teꞈ chehˇ hpehꞈ ve bon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Laˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 2. Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'o, Yoˇnaˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu taw Yoˇnaˆ ve ka naˉ uiˍ ve 1, 2, 3 awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yoˇnaˆ ve liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve le dawˇ law kuiˬ shehˆ ceuˬ hk'e g'a mawˬ lawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ leh le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh, naˉ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ aꞈ le maˍ piˇ leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu ve teˇ maˬ le, Yoˇnaˆ ve le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo le gaˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'euˆ bawˬ piˇ tuˬ awˬ pon le, kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui leh, le shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ pon le piˇ taˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve kanˉ le taˍ g'uˬ naˉ nyi le, taˍ g'uˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh le, i k'ai yawˇ k'ai ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ le, hpfuhˆ k'ai yawˇ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ciˍ yanˍ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon le hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ le, prophet le tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ peu laˇ taˍ ve maˇ heˆ le. Ka tiꞈ yeˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ le hpehˇ peu laˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le, Yoˇnaˆ ve liꞈ hk'aw lo g'awˬ nyi htaˇ, dawˇ law kuiˬ chi ve shehˆ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇnaˆ jaw hpaw e ve chi le yawˇ awˬ lawn cawˬ ve awˬ le, Niˇnaˍveˍ venˇ lo le k'ai tcuh tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve hkawˇ htaꞈ le maˇ na yuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hui le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve aꞈ le, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ e la ve aꞈ le, dawˇ hkiˉ jaˇ ve pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'oˆ maˍ tuˬ yawˇ cawˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ le peuˬ k'o, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve aꞈ le, a hkaw-anˬ le piˇ tuˬ sha hpawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍsuˇriˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'o le, g'a hkanˍ caˇ tuˬ le a hkaw-anˬ maˇ piˇ gaˇ lawˬ le yawˇ tcuh. Yoˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha ve le awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ le te caˉ te leh, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ la tuˬ leh, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ g'a maˇ la tuˬ dawˇ law leh le te ve le, dawˇ law leh te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, Yoˇnaˆ htaꞈ tcuh peu taˍ ve bon kanˉ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ le teˇ maˬ lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ g'a tuˬ awˬ pon le, aˬ teˇ dawˬ le ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aꞈ piˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ pon ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ tuˬ le sha taˇ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Yoˇnaˆ htaꞈ cuˇ leh ca hto piˇ tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ hui ve caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve Aˍsuˇriˆ lo k'ai leh G'uiˬsha ve sha taˇ ca k'oˆ maˍ ve lehˬ le, Yoˇnaˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sha taˇ lehˬ leuˉ leh bvuhˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o le, caˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇnaˆ lehˬ le yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bvuhˬ k'ai la ve htaꞈ le maˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, Taˍsuˆ venˇ lo hpawnˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw htaꞈ cuˇ leh le iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la tcuh piˇ leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon le, Yoˇnaˆ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le, G'uiˬsha chaw Yoˇnaˆ htaꞈ le hk'aˬ hk'e te leh kuˬ hk'awꞈ ve le k'oˆ ve le, ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 4 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo le heh jaˇ ve mvuhˇ haw htaꞈ hpehˇ peuˬ leh le, yawˇ kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ Yoˇnaˆ le na g'a tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw te piˇ ve k'oˆ ve le. Yoˇnaˆ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw le, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le, yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh le, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kanˉ te paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve le a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ te leh, chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh, maˇ heˆ k'o awˬ nu ve chaw le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ puiˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve le naˍ, ngaˬ hui awˬ meh bvuhꞈ kuiˬ leh hkanˍ yuˬ nyi shaˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te nyi leh, Yoˇnaˆ ve awˬ meh htaꞈ hkaˆ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o le, Yoˇnaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo baˬ kuiˬ laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw g'uiˬ baˇ chi teˇ hpaˍ g'uiˬ taˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw le, maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve lawˬ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ le dawˇ mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ le, yawˇ ve laˍsaˍvaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh, Yoˇnaˆ leh ngaˇ lonˉ le awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yawˇ lehˬ le, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ le hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ le, ngaˇ lonˉ le yawˇ huiˉ maˬ hpfuhˇ daꞈ ve le, yawˇ g'a hkanˍ caˇ taˉ ve awˬ lawn le teˇ hpaˍ leh, Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ le hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 1 te 10 htaꞈ g'aw nyi k'o, Yoˇnaˆ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇnaˆ lehˬ le suh kuiˬ lo ponˬ tawˆ e g'a tuˬ le bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh lo le kuˬ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'oˆ ve le. K'o ngaˬ maˇ suh sheˍ law k'oˆ ve, hk'e pa taw yawˇ dawˇ mawˬ la leh yawˇ G'uiˬsha geh lo le kuˬ leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ le G'uiˬsha na yuˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ le htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve chi lehˬ le, suh ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve law k'oˆ ve le, yawˇ na g'a shiˍ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, g'a hpfuhˇ la htaˇ le, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh le, haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ sheˍ le. G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ sheˍ. Yoˇnaˆ hk'a shuˍ le, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ maˇ suh sheˍ law, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law le. Hk'e pa taw yawˇ dawˇ mawˬ la ve le. Yawˇ a shu htaꞈ dawˇ mawˬ la le k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ law k'oˆ leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ ve teˇ yanˇ le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇnaˆ hk'a shuˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo le bon lawˬ htaˇ le, haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ le yawˇ na yuˬ leh gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ a piˇ tuˬ awˬ pon le loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi le yawˇ htaꞈ a piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 te leh 2 le teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o kaꞈ le, awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca hto piˇ tuˬ le, duˇ tiˇ yaˇ le a hkuiˉ a yeˇ k'oˆ ve le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve yawˇ chi a hkuiˉ a yeˇ k'awꞈ g'a ve le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve chaw le tawˇ hkawˇ htaꞈ le, peuˬ k'o bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh le, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ ce le, yawˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ htaˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo kanˉ te paˍ hui ve le kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ kaˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Yoˇnaˆ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo le chehˇ leh bon lawˬ htaˇ le, Yoˇnaˆ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh le, Yoˇnaˆ sha taˇ hto ve hkawˇ htaꞈ le kaˇ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ le yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ hui ve le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh le, yawˇ ve bon lawˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve venˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ le, duˇ tiˇ yaˇ a hkuiˉ a yeˇ k'oˆ ve le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw anˬ chi le htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ ca ve law k'o le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkuiˉ a yeˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. K'o, Yoˇnaˆ htaꞈ le kaꞈ le yawˇ chi duˇ tiˇ yaˇ a hkuiˉ a yeˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve le, duˇ tiˇ yaˇ a hkuiˉ a yeˇ k'oˆ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkuiˉ a yeˇ htaꞈ le dawˇ mawˬ ve hk'aw le, a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ tehꞈ le bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ le nyi chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Yoˇnaˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 2, 3 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ le. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ma ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve Yawˇnaˆ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haw hk'aw lo bon hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hto ji hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ma ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ awˬ g'a awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ ve pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ma ve yoˬ. Yawˇnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ chi g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve, a shu yawˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ peꞈ pa ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hk'oˆ e teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ bon te laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve chi pa taw leh ngaˬ hui ve bon lawˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ leh nawˬ ve hkawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo keu daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meh htaꞈ peuˬ taˍ ve hk'aw Awˬ pa nawˬ ve leh chi hk'awꞈ tcuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.